Зухар ном бадзурӕд нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕн. Уе зӕр хорз! Уалдзӕджы фыццаг бонтимӕ ӕрлӕууыд ӕстӕм мартъи, ӕмӕ та хонӕм нӕ бӕрӕгбоны равдыст Иры чызджытӕм. Ӕрвылаз дӕр ацы бон бӕрӕг кӕнӕм мах, Ирыстонӕн зӕрдиаг лӕггад чи бакодта йе нтыстытӕй, циндзинад ын чи рхаста нӕ зӕрдӕтӕм, уыцы сылгоймӕгтӕ ӕмӕ уыцы ӕрыгон чызджытимӕ. Валера, сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ нын чи бавзарын кодта, ахӕм сылгоймӕгтӕ ӕмӕ чызджытӕ Ирыстоны тынг бирӕ ис, фӕлӕ дзы мах абон фембӕлдзыстӕм цалдӕримӕ. Фӕлӕ уал сын балӕвар кӕнӕм иу аив зарӕг. Уый у махӕн нӕ зӕрдиаг лӕвар нӕ нанатӕн, нӕ мадӕлтӕн, нӕ хотӕн, иу ныхасӕй сылгоймаджы ном чи хӕссы, уыдонӕн се Любимые, красивые, желанные, мудрые, верные, долгожданные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные. Добрым словом утешит, если трудно поддержит, в доме вашем уютно всегда. Путь твой озаряет, без нее не бывает, смысл жизни придает она. Любимые, красивые, желанные, мудрые, верные, долгожданные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные. Всегда рядом будет, ни за что не осудит, все с тобой разделит пополам. Грусть, тоску прогонит, в море глаз утонет каждый, кто ее повстречал. Любимые, красивые, желанные, мудрые, верные, долгожданные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные. Любимые, красивые, желанные, мудрые, верные, долгожданные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные, счастливые все такие разные, все женщины на свете прекрасные. Все женщины на свете прекрасные. Валерий, бакӕс-ма, цы диссаджы кукла ис уымӕ. Кӕйдӕр загъдау сывӕллон нал дӕн, фӕлӕ ахӕм куклатӕ куы фенын, уӕд мӕ зӕрдӕ тайы. Ӕргом зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕйы кукла рахонын дӕр нӕ зӕгъы, ӕцӕг удгас адӕймаджы хуызӕн. Мӕсыгӕй дӕр афтӕ у. Ӕмӕ Таутиаты Азырмӕст дӕр ахӕмтӕ кӕны, ӕз ӕй куклаты паддзах хонын. Ӕрӕджы нӕ уацхӕссӕг Гӕбуты Альбинӕ уыди йӕ куклаты бӕстӕйы. Гыкъынаты ӕрмадз хуыйны, ӕмӕ дзы цы диссӕгтӕ федта, уымӕ мах дӕр бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Ацы ӕрмадз диссаджы бынат у. Кӕд дзы Таутиаты Азӕ иунӕгӕй кусы, уӕддӕр дзы кӕдфӕнды дӕр бирӕ адӕм вӕййы. Цыма ӕнусты сӕрты фӕндаг фегом, уыйау нӕ размӕ фыдӕлтыккон сурӕттӕ февзӕрдысты. Ӕрмадзмӕ куы рбахизын, ӕнӕсалам радгӕ нӕ фӕвӕййын, куыд удгас адӕймагимӕ. Алы сурӕт, алы уӕлӕдарӕсӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи цымыдисаг миниуджытӕ. Уыдон лӕмбынӕг базонгӕйӕ, Таутиаты Азӕ райдайы кусын ног куклайыл. Ацы хъуыддаджы йӕм сӕрмагонд ахуырад нӕй, фӕлӕ профессионалон ӕрмдӕснытӕй Азӕ фӕстейы нӕ лӕууы. Ӕрвылбон дӕр кусы йӕхиуыл. Цы фарстатӕ йӕм сӕвзӕры, уыдоны тыххӕй та бафӕрсы ахуыргӕндты ӕмӕ нӕ этнографты. Афтӕмӕй йӕ къухӕй конд фӕлгонцтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ бӕстондӕр ӕмӕ аивдӕр кӕнынц. Куыд фӕзӕгъынц, рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр кукла кӕцы у, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн, конд нӕма ӕрцыди. Адӕймаг йӕ алы куыстимӕ дӕр кӕны рӕзгӕ, ӕмӕ афтӕ куы зӕгъа, се ппӕт хуыздӕр ӕмӕ се ппӕт рӕсугъддӕр скодтон, уӕд ӕм рӕзын дӕр нал цӕудзӕни. Ӕмӕ адӕймаг та цас цӕры, уыйас кӕны ахуыр, кӕны рӕзгӕ, ӕмӕ нырма кӕнын ахуыр. Нырма кӕм рӕзгӕ. Америкӕйы, Европӕйы, уӕдӕ Уӕрӕсейы алы къуымты дӕр ис ныридӕгӕн Азӕйы къухтӕй конд куклатӕ. Алыхуызон равдыстыты ӕмӕ дунеон фестивальты нӕ культурон хӕзнатӕ парахат кӕны. Уӕвгӕ уый у, Азӕ йӕхицӕн хӕсӕн цы сӕвӕрдта, уыцы ахсджиаг хъуыддаг. Стыр бузныг Габуты Альбинӕн йӕ цымыдисаг сюжеты тыххӕй. Ӕз та ӕхсызгонӕй зӕгъын, Таутиаты Азӕ абон у нӕ бӕрӕгбоны уазӕг. Азӕ, алы бон гас нӕм цу ӕмӕ дӕ сылгоймӕгты бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг. Азӕ, рагӕй дӕ бафӕрсынмӕ хъавдтӕн, дӕ куыстуатӕн уыцы ном чи рхъуыды кодта? Гыкъынаты ӕрмадз, зӕгъгӕ, цыдӕр ӕнахуыр худӕгмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы. Фыццаг нӕ ӕрмадзыл ӕвӕрдтам кукольная мастерская, зӕгъгӕ, Мӕнӕ иу диссаджы ӕрмдӕсны ис, Кцойты Виталик, зӕгъгӕ, о мӕ хорз ӕмбал, мӕнӕй бауайдзӕф кодта, ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр куклайы ном уыди Гыкъына. Мӕ уӕд ратӕлмац кодтам уырыссаг ӕвзагӕй ӕмӕ ӕртӕккӕ у Гыкъына тӕрмӕц. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕ? Ӕз ӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ма кодтон куклатӕй хъазынӕй нӕ бафсӕстӕ, ӕмӕ ныр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдонимӕ архайыс. Чызгӕн та кукла бирӕ кӕд вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн нӕ бафсӕстӕн. Мӕхицӕн и кӕстӕр, ӕмӕ рӕсӕгӕй уый куклатӕм йе ргом никуы радардта, ӕртӕккӕ дӕр йӕ бон сӕртӕ ахизын. Фӕлӕ ис бирӕ ахӕм, мӕхицӕн ахуырдзаутӕ тынг бирӕ ис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ раиртӕстон, гыкъынатӕм се ргом тынг бирӕ адӕм дары ӕмӕ тынг бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы уый. Ермона, иу хатт ма мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Стӕй ма Индирӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕни ӕмӕ телефонтӕ аппардзысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ куклатӕм рардзысты. Бӕргӕ куы рцӕуид уыцы рӕстӕг. Уд дӕр ис, уым дзы хъӕрмуд ӕндӕрхуызон у. Мӕ мӕм фӕнды бафӕрсын, Ерсӕ, уыдон сӕ сурӕттӕ куыд ӕрхъуыды кӕныс? Бӕлвырд адӕймӕгтӕ ӕви сӕ дӕхӕдӕг дӕ миддуне ӕрхъуыды кӕныс? Ме рыгон бонтӕ арвыстон мӕ мады цӕгаты зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Мӕ цыдӕриддӕр мӕ къухӕй арӕзт гыкъынатӕ ис, уыдон иууылдӕр ӕртӕккӕ дӕр ма сты уынджы уыцы телогрейкӕтӕ ӕмӕ уыцы дзаумӕттӕ. Фыццаджыдӕр та ирон адӕймаг равзарын уыди йӕ удыконд, йӕ цӕстӕнгасӕй. Цыфӕнды равдысты дӕр куы вӕййӕм, уӕд нӕ вӕййы ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ базоны нӕ куклаты ирон адӕймаг. Дӕ куклатӕм гӕсгӕ Азӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд мадам Тюссойы мыдадзын фигурӕты музей нӕ? Зӕгъ-ма, дӕуӕн дӕ хъуыдымӕ никуы рцыдис, цӕмӕй саразай бӕлвырд адӕймӕгты фӕлгонцтӕ кӕмӕ, ахӕм куклаты музей? Мадам Тюссойӕн тынг диссаджы музей уый зоны, фӕлӕ мах не ргом сарӕзтам ирондзинадмӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ ис цыдӕриддӕр Ирыстоны хъуыстгонд адӕм уыди, йе рнӕ къух цас амона, уыйас. Тагъд рӕстӕджы хъавӕм саразын Хетӕгкаты Къостайы сурӕт. Нӕ къухы куы бафта, уӕд фӕхондзыстӕм, уыдзыстут ӕвдисӕнтӕ. Стыр равдыст ын саразынмӕ цыдӕриддӕр ис, адӕм кӕцытӕ уарзынц Къостайы сфӕлдыстад, уыдоны фӕхонӕм ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ зӕрдӕйы тыппыртӕ суадзӕм уыцы равдысты. Азӕр ды куыд куклаты дӕсны, афтӕ ӕрмӕст Ирыстон нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр дӕ ном хъуыстгонд у. Алаз дӕр фестивальты фӕархайыс, уӕдӕ Ирыстон дӕр алаз цыдӕр ахӕм равдыст саразыс. Цы фӕндты дӕм и дарддӕр? Куыд цӕуынц уыцы хабӕрттӕ? Фӕсарӕнтӕм дӕр ацыдысты нӕ куклатӕ канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ныр та нӕ бӕлвырддӕр хъуыды у уыцы равдыстытӕ нӕхи Ирыстонмӕ ӕрбалвасынмӕ. Мӕнӕ ацы аз дыууын фыццӕгӕм мартъийы аразӕм равдыст, цыппӕрӕм равдыст. Мӕнӕ уыдзӕни дунейы адӕм, хуынд адӕм. Ӕмӕ сӕ хонын дӕр нал хъӕуы, кӕйдӕр загъдау сӕхӕдӕг тырнынц. Ӕртӕккӕ дӕр нӕм Базыдтой дӕ нӕм ӕхсӕнадон змӕлд иудзинады галуаны арӕзтам уыцы равдыстытӕ ӕмӕ рӕсугъдӕй нал цӕуӕм. Цас адӕм нӕм тырны, цас адӕм дзурынц, курынц сӕхи, мӕн дӕр бауадзут, ӕз дӕр бацархайон, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ хъавӕм саразын дзӕбӕх стыр равдыст. Кӕцы-ма хонӕм? Мер уыцы равдыст куыд у, адӕймагӕн йӕ бон балхӕнын уыдзӕн уыцы куклатӕ ӕви? Ӕнӕмӕнгӕй. Азӕ, де сфӕлдыстад махӕн у сӕрыстырдзинады хос, ӕмӕ дын стыр бузныг, нӕ цардмӕ ахӕм рӕсугъддзинад кӕй хӕссыс, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма дын иу хатт арфӕ кӕнын ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны фӕдыл. Ӕмӕ дын мӕнӕ ацы дидинджыты баст зӕрдиагӕй мӕ бон у раттын, ӕмӕ ма дын иу рӕсугъд зарӕг балӕвар кӕнын. Бузныг. Ды мӕ хур, мӕ цин, ды мӕ цард, мӕ бон, бирӕ уарзын дӕу, тагъддӕр цӕй фӕзын. Мӕнӕн, мӕнӕн, уарзты ныфс куы дӕ, мӕнӕн, мӕнӕн, фарны фурды сты ды, мӕ хур дӕ, ды мӕ цин дӕ, нӕй Валерӕ, нӕ программӕйы иннӕ уазӕгӕн та йӕ куыст бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтимӕ баст у. Арӕх уый ӕвдисӕн вӕййы адӕймаджы рыстӕн, адӕймаджы хъизӕмӕрттӕ ӕмӕ цӕстысыгтӕн. Ахӕм адӕм Индирӕ махӕн Хуыцау ӕрвыст сты. Тыхст уавӕры нын фӕрогдӕр кӕнынц нӕ рыст, фӕсурынц нын нӕ низтӕ, раздахынц нӕ цардмӕ. Уыдон сты махӕн нӕ зӕххон зӕдтӕ, нӕ хорз дохтыртӕ. Уыдонӕй иу у Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр 2008 азы Хуссар Ирыстоны хӕстон цауты архайӕг, зондджын ӕмӕ хӕрзӕгъдау, удыхъӕдӕй та фидар сылгоймаг Тменаты Заремӕ. Тменаты Заремӕ йӕ дӕсныйады бакуыста ӕппӕт къӕпхӕнты дӕр, фӕллой кӕнын райдыдта санитаркӕйӕ. Абон та амбулаторийы сӕргълӕууӕг у. Дохтыр суӕвынӕй йӕ йӕ гыццылы бонтӕй фӕндыди, йӕ фыд ын-иу арӕх афтӕ бакодта: «Эх, дохтыр куы уаис, уӕд мӕ сдзӕбӕх кӕнис, зӕгъгӕ». Уыцы ныхӕстӕ бындур сӕвӕрдтой Заремӕйы фидӕны фӕндагӕн. У него площадь поражения растет, ему срочно надо на биологию. Сейчас мы приведем протокол на биологию напиши. 33 азы Заремӕ дзӕбӕх кӕны адӕмы. 30 азы бӕрц куыста тагъд ӕххуысы службӕйы 1997 азы йын амбулаторийы сӕргълӕууӕджы бынат бабар кодтой. Ковид куы райдыдта, уӕдӕй абонмӕ йӕ тыхтӕ, йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны рынчынты фыднизы дзӕмбытӕй фервӕзын кӕнынӕн. 2,5 миллиграмма на эликвисе он дома будет. Будет на эликвисе 2,5. Больше никак. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕймаг куы сдзӕбӕх вӕййы ӕмӕ дохтырӕн бузныджы ныхӕстӕ куы фӕзӕгъы, уӕд уыцы ӕнкъарӕнтӕй ӕхсызгондӕр ницы вӕййы, уыцы цин ницӕимӕ вӕййы абарын. Медицинон куыст афтӕ у, ӕмӕ фӕллад суадзынӕн фадат нӕ вӕййы. Низы ма рыст рӕстӕгӕй нӕ фӕрсынц. Къофи ӕрдӕгцымдӕй баззайы, фыссинаг ӕрдӕгфыстӕй, хӕдзары куыстытӕ та хатт ӕрдӕгкондӕй. Ахӕм фӕндаг равзӕрста Тменаты Заремӕ ӕмӕ иу бон дӕр фӕсмон нӕма фӕкодта. Уӕдӕ Тменаты Заремӕ дӕр абон у нӕ бӕрӕгбоны уазӕг. Заремӕ, ӕгас нӕм цу ӕмӕ дын стыр бузныг, нӕ бӕрӕгбонмӕ кӕй сӕмбӕлдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ рбахуыдтат. Заремӕ, уый нын ӕцӕгӕйдӕр уӕлдай ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ сырх зонӕйы чи кусы, уыдонӕн нӕ бӕрӕгбӕттӕ ис, нӕ фӕллад уадзӕн бонтӕ. Сымах иугӕндзон вӕййут уӕ рынчынты уӕлхъус. Тох кӕнут низимӕ, карз низимӕ ӕмӕ уын уый тыххӕй сӕрӕй ныллӕг кувӕм. Куыд зонӕм, афтӕмӕй 30 азы дӕргъы ды Джызӕлы амбулаторийы сӕйраг дохтыр уӕвгӕйӕ куыстай тагъд ӕххуысы дӕр. Ма афтӕ фехъуыстам, ус куыстам дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Цӕмӕн? Тагъд ӕххуысы райдыдтон раздӕр кусын, куыстон Дзӕуджыхъӕуы. Уый фӕстӕ мӕ баивтой Джызӕлмӕ. Мӕ Джызӕлы сдӕн сӕйраг дохтыр. Сӕйраг дохтырӕн йӕ куыст фылдӕр гӕххӕттытимӕ у. Ӕз та уарзын рынчынтимӕ кусын. Тагъд ӕххуысы та уымӕн, ӕмӕ рынчын куыд тынг тыхсы, йӕ рыст нӕ уромы, кӕмӕндӕр та йӕ цард тӕссаг рани. Мӕн ды баххуыс кодтай, аирвӕзын ӕй кодтай, мӕ уыныс, ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы хос циндзинад и, уӕд ӕй ӕмбарыс, дзӕгъӕл кӕй нӕ кусыс, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕм кӕй хъӕуыс, уый. Ме зӕгъӕм, ахӕм цаутӕ уыдис мӕ мӕнӕ ферох кӕнын кӕмӕн нӕй. Дӕ арӕхстдзинад, дӕ сӕрӕндзинад мӕн афтӕ тынг кӕй бахъуыдис, зӕгъгӕ. Ахӕм цаутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Бирӕ нӕ? Ӕрвылбон дӕр. 10 ӕмӕ 20 азӕй фылдӕр куы куса, уӕд бирӕ, фӕлӕ дзы уӕлдай тынгдӕр та уыд ахӕм цаумӕ. Дыууӕ къуыридзыд сывӕллон фӕрынчыни, мӕ дохтыртӕм нӕ баластой, мӕ йӕ гыццыл зӕрдӕ ӕрлӕууыди. Мады хъӕбысӕй йӕ райстам, ӕмӕ йӕ мадӕй нӕ бамбӕрста, ӕмӕ йӕ райстам, фӕндагыл цӕугӕйӕ райгас кодтон. Абон дӕр йӕ мад хоны мӕ лӕппу. Лӕппу ныр стыр. Ӕмӕ мын куы йӕ фенын, уӕд тынг ӕхсызгон вӕййы. Стӕй кӕмӕн нӕ уыдзӕн уыцы хъуыддаг ӕхсызгон. Ӕз кӕддӕриддӕр афтӕ фӕзӕгъын, Хуыцауы сконд дохтыртӕ нӕм бирӕ уӕд, уӕд махӕн дӕр тӕссаг ницӕмӕй уыдзӕн. Стыр бузныг иу хатт ма иу ахӕм фарстамӕ, Заремӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ды дӕ сырх зонӕйы ветеран нӕ, уымӕн ӕмӕ ныр ӕртыккаг хатт разамынд дӕттыс ковиды госпиталӕн Архонкӕйӕ. Куыд фехъуыстон, афтӕмӕй бирӕ дохтыртӕ сырх зонӕмӕ комгӕ дӕр нал кӕнынц. Уӕд дӕуӕн уыйбӕрц тых ӕмӕ хъарутӕ цы дӕтты ахӕм уӕззау уавӕрты дӕргъвӕтин рӕстӕг кусынӕн? Ковид куы райдыдта, уӕд ничи зыдта, цы у, куыд у. Хӕдзармӕ дӕр нӕ нӕ уагътой, тынг зын кусӕн уыди. Уӕд куыстон РКБ-йы, куыстон Октябрыхъӕуы, стӕй сфӕнд кодтой Архонкӕй скӕнын ковидный зона. Ӕмӕ мӕ уым бацагуырдтой йӕ сӕргълӕууӕгӕй. Равзӕрстон ӕнӕхъӕн районы разӕнгарддӕр чи уыди ӕмӕ йӕхӕдӕг чи рбазмӕ, чи ракуырдта, мӕн дӕр фӕнды, мӕн дӕр фӕнды баххуыс кӕнын, зӕгъгӕ, ахӕм адӕм. Фыццаг бакуыст Дохтыртӕ, нӕ? Дохтыртӕ, медицинон хотӕ, санитаркӕтӕ дӕр. Фыццаг бакуыстам 5 мӕйы, стӕй 6 мӕйы ныр дӕр та кусӕм. Уӕд мемӕ чи бацыди, абон дӕр кусӕм уыдонимӕ. Стӕм тынг тыхджын командӕ. Адӕм нӕ тынг райгондӕй рацӕуынц, бирӕ адӕмы аирвӕзын кодтам. Нӕ рынчынтӕ абон онг дӕр немӕ архайынц фембӕлын дӕр. Исты фарстатӕ сӕм куы вӕййы, уӕд нӕ фӕрсгӕ дӕр бакӕнынц, бадзурынц нӕм. Ер Заремӕ ӕнӕуи та ахӕм уӕззау уавӕрты кусгӕйӕ, дохтыр йӕхӕдӕг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хатгай зӕрдӕйы низ райсыны, мӕнӕ стресс кӕй хонынц, ахӕм уавӕры дӕр бахауы. Куыннӕ нӕ? Зӕгъ-ма, Заремӕ, ды дӕ зӕрдӕйы ӕрхӕндӕг куыд фӕсурыс? Цы дын ӕххуыс кӕны царды? Патразӕй ӕрхонгӕй куы вӕййын, уӕд бакӕсын мӕ фӕстӕ цы ӕрыгон дохтыртӕ лӕууы, абон дӕр сӕ мемӕ рбакодтон. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕмӕ мӕ фӕфӕнды уыдонӕн ныфс уӕвын, кӕд мӕ уыдон кӕсынц, мӕ мӕ сӕхицӕн дӕнцӕгӕн равзӕрстой, уӕд сын хъуамӕ ӕцӕг дохтыр куыд хъуамӕ куса, уый амонын кӕнон. Ер куыстӕй нӕхимӕ куы ссӕуын, уӕд та кӕм мӕхи цӕхӕрадонмӕ ӕппарын ӕрхӕссын, кӕм фосмӕ. Фылдӕр та куы рталынг вӕййы, уӕд та чингуытӕ. Чингуытӕ кӕсын уарзын бирӕ, бакӕсынмӕ та мӕм цӕрын ӕрцӕуы мӕнмӕ дӕр. Ер дохтыр дӕсниад чи нӕ зоны, уымӕ афтӕ фӕкӕсы, ома дохтыртӕ сӕхӕдӕг рынчын дӕр нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Фӕлӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонынц, дохтыр дӕр уыцы адӕймаг у, уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ уыцы зындзинӕдтӕй царды уавӕртӕ дӕр афтӕ ӕвзары йӕхиуыл. Ӕвӕццӕгӕн, мын ацы бӕрӕгбон чи у, уӕлдай тынгдӕр мӕ раарфӕ фӕфӕнды, сымахӕн раарфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ абоны бон ацы фӕстаг цалдӕр азы сымах цытӕ бавзӕрстат, уӕддӕр ма нӕлгоймӕгтӕн чи зоны ӕнцондӕр у. Ӕнцондӕр нӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыдонӕй ӕнцондӕр хӕссынц, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ ахӕм уавӕры куы бахауынц, уӕд уӕлдай зындӕр вӕййы. Мӕ Заремӕ тынг зӕрдиагӕй нӕ фӕнды дон раарфӕ кӕнын, кӕд мӕнӕ хӕцы дидинджыты баст дӕ стресс, зӕгъӕм, афтӕ сисынӕн исты баххуыс уыдзӕн, уӕд дын сӕ тынг зӕрдиагӕй лӕвар кӕнын. Уырны мӕ, низтӕ дӕр кӕй фесӕфдзысты, уырны мӕ, хӕцы бӕрӕгбон дӕр алкӕуыл дӕр рӕсугъддӕрӕй кӕй цӕудзӕн. Ӕмӕ ма дын иу хатт арфӕ кӕнӕм, цы зын куыст кӕныс, уый къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕд, рынчынтӕ мауал уӕд, фӕлӕ сымах та ӕгуыст куыд уат уӕ куыстуӕтты, ахӕм арфӕ уын Хуыцау райсӕд. Стыр бузныг. Ӕндӕр исты ӕрхъуыды кӕндзысты дӕхицӕн. Стыр бузныг, уӕлдай бузныг та дын зӕгъын уый тыххӕй мӕ мӕ уарзон актертӕй дӕ иу. Кӕсыс, Валера? Ӕппӕты тынгдӕр та дезертир кинойы фӕстӕ. Кӕс-ма. Стыр бузныг. Ема абон дын мӕхӕдӕг нӕ зардзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд зарӕг лӕвар кӕнӕм бӕрӕгбоны фӕдыл. Бузныг. Хъӕбултӕн дард балцы фӕндагыл Цырагъдарӕй ӕдзух лӕууыс. Нӕ тыхст, нӕ зын сахат алкӕд, Нӕ фарсмӕ бонрухсау цӕуыс. Куыд цӕуы уыйбӕрц уарзт дӕ риуы, Нӕ зоныс ды ӕппын фӕллад. Куыд тынг мӕ фӕнды, куыд ныййарӕг, Дӕ номӕн бакӕнын лӕггад. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад, зӕгъ-ма мын, Цӕмӕй дын бафидон дӕ хӕс, Тӕхуды аргъӕутты дунейӕ, Дӕуӕн нӕртон фӕткъуы ӕрхӕсс. Ӕз дын уӕд фесафин дӕ зынтӕ, Фӕсурин ӕз дӕуӕн дӕ низ. Нӕртон фӕткъуы фӕзӕгъынц хос у, Ды мын ӕнусбонтӕм цӕрис. Кӕд искуы нӕ бары мӕ буц ма, Дӕ уд мӕ бауагътон ӕфхӕрд. Кӕд уыд ӕнӕрхъуыды мӕ ныхас, Хатыр дӕ фарнӕй курӕн уӕд. Ды кувыс иу хорзӕхмӕ алкӕд, Хъӕбул сӕрарӕзтӕй зӕххыл. Ӕз уыцы арфӕимӕ абон Мӕ буц зарӕг кӕнын дӕуыл. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад, зӕгъ-ма мын, Цӕмӕй дын бафидон дӕ хӕс, Тӕхуды аргъӕутты дунейӕ Дӕуӕн нӕртон фӕткъуы ӕрхӕсс. Ӕз дын уӕд фесафин дӕ зынтӕ, Фӕсурин ӕз дӕуӕн дӕ низ. Нӕртон фӕткъуы фӕзӕгъынц хос у, Ды мын ӕнусбонтӕм цӕрис. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад, зӕгъ-ма мын, Цӕмӕй дын бафидон дӕ хӕс, Тӕхуды аргъӕутты дунейӕ Дӕуӕн нӕртон фӕткъуы ӕрхӕсс. Ӕз дын уӕд фесафин дӕ зынтӕ, Фӕсурин ӕз дӕуӕн дӕ низ. Нӕртон фӕткъуы фӕзӕгъынц хос у, Ды мын ӕнусбонтӕм цӕрис. Ды мын ӕнусбонтӕм цӕрис. Ды мын ӕнусбонтӕм цӕрис. Валерий, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ды уыдтӕ нӕ паддзахадон университеты аивӕдты факультетӕн бындур чи бавӕрдта, уыдонӕй иу, нӕ? Уыдис ахӕм хабар. 1900 науӕдз фыццӕгӕм азы нӕ университеты байгом ис актер дӕсниады хайад. Мӕ дзы зыдтӕн фыццаг сӕргълӕууӕг. Стӕй уый фӕстӕ уыцы бындурыл арӕзт ӕрцыдис аивӕдты факультет дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма иу фондз, ӕхсӕз фӕлтӕры студенттӕ раздӕр факультетӕй нӕ уыдӕй нырма? Фылдӕр, фылдӕр, иу дӕс фӕлтӕры дӕр сты, ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъӕн ис, ацы аз сӕххӕст ис 30 азы уыцы факультет арӕзт куы рцыд, уӕд дӕр ма. Ӕмӕ тынг бирӕ фӕсивӕд, курдиатджын фӕсивӕд кусынц абон нӕ театрты. Уыцы дзӕбӕх ӕмӕ курдиатджын кӕстӕртӕй иу абон у нӕ бӕрӕгбоны уазӕг. Чи зоны, йӕ ном афтӕ хъуыстгонд нӕма у, стыр лӕггӕдтӕ нӕма бацыд Ирыстонӕн, фӕлӕ йӕм курдиаты цӕхӕр кӕй ис Валерӕ, уый мӕмӕ гӕсгӕ бӕлвырд у. Йӕ ном Хосонты Фатимӕ. Мӕнӕ ацы къаба Сӕлимӕты сурӕтӕй у фӕсӕй фӕндонӕй. Адӕймаг йӕ сабибонтӕй аивадыл куы сахуыр вӕййы, уӕд ын ӕнӕ уымӕй дарддӕр цард ад нӕ фӕкӕны. Уыцы хъуыддаг хорз банкъардта Хосонты Фатимӕ дӕр. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд аивад. Хъуыды ма йӕ кӕнын, нана мӕ гыццылӕй куыд ахуыр кодта фӕндырыл цӕгъдын дӕр, зарын дӕр уарзтон, кафын дӕр. Иу гыццыл куы ахъомыл дӕн, уӕд скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд ма мӕ радтой музыкалон скъоламӕ дӕр. Уым дӕр ахуыр кодтон фӕндырыл цӕгъдын. Фатимӕ йӕ хъӕуы аивӕдты скъола каст куы фӕцис, уӕд йӕ нанайы уынаффӕмӕ гӕсгӕ бацыдис аивӕдты колледжмӕ. Нӕрӕмон уды хицау уый дӕр каст фӕцис, фӕлӕ уӕддӕр нӕ сабыр кодта зӕрдӕ, йе цӕг фӕндаг агургӕйӕ ӕнцой нӕ зыдта. Мӕ зӕрдӕ мын театрыл о куы загъта, уӕд фыццаг аз мӕ тыхтӕ афӕлвӕрдтон Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты аивӕдты факультеты. Хъыгагӕн ӕви хуыздӕрӕн фыццаг аз нӕ бахаудтӕн. Дыккаг аз та бахаудтӕн ӕмӕ йӕ дзӕбӕхӕй каст фӕдӕн. Мӕ ердӕн ам. Дыууӕ азы размӕ Фатимӕ ирон театры къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кодта актеры хуызы. Кӕд бирӕ рӕстӕг нӕй ам, уӕддӕр йӕ дарддӕры цард фидар сбаста сфӕлдыстадон куыстимӕ. Йӕ хистӕртӕ дӕр дзы разы сты ӕмӕ ӕгуыстӕй никуы вӕййы. Ай у театрӕн йӕ сӕйрагдӕр бынат, ай у сценӕ. Театр у театры апп, театры зӕрдӕ. Ай у мӕ уарзон бынат ацы театры. Фыццаг къахдзӕф дзы ракодтон азы мӕрд, аз, аз размӕ, иу аз рацыди, о. Мӕн ацы къабай Сӕлимӕты сурӕты пӕсӕй фӕндоны. Артисты куыст ӕнцон нӕу, уды тӕгтӕ лвасы, йӕ тых ын исы, фӕлӕ ацы дӕсныйад зӕрдӕйӕ чи равзары, уымӕн ӕнӕ сценӕ цард ад нал фӕкӕны. Фатимӕ, ӕгас нӕм цу ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Стыр бузныг. Валерӕ, ды зоныс, Фатимӕ нӕ равдыстмӕ кӕй нӕ куымдта, уый? Аивады, дам, нырма ницы сарӕзтон ӕмӕ нӕ зындгонд актрисӕтӕ искӕй ӕрбахонут, зӕгъгӕ. Фатимӕ тынг уӕздан актрисӕ у, ӕрыгон актрисӕ, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕн дӕр нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ хонӕм ахӕм равдысты, уый сын дӕтты базыртӕ, сӕ куысты мидӕг дӕр, стӕй сӕ царды мидӕг дӕр. Мӕ тынг раст кодтай. Иуыздыгӕй уӕздандзинад хорз у, нӕ, фӕлӕ дӕхи загъдау, Валерий, кӕстӕрӕн дӕр ныфс дӕттын хъӕуы, ӕмӕ йын ахӕм ныфс, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕхӕдӕг дӕр радтай, нӕ? Куыд зонын, афтӕмӕй архайдта амӕй размӕ дӕр дӕ спектакльты, стӕй ныртӕккӕ дӕр кусдзӕн, цы спектакль ӕвӕрыс, уым, нӕ? Фатимӕ, хорз уаид, дӕхӕдӕг нын уый тыххӕй куы радзурис, уӕд. Ног къуырийы райдайдзыстӕм ӕвӕрын ног спектакль Хугаты Георы пьесӕ ӕвӕрдзӕнӕй Валерий Зарубекович Чепена, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕм дзы рхауди Тамарайы роль. Уый у героинятӕй иу, дыууӕ хойы сты. Айразмӕ ма Валерий Заурбековичимӕ куыстон Пашӕй фӕндон, уым та мӕм ӕрхауди Шалиматы роль. Уый уыди мӕ фыццаг роль театры, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, ӕвзӕр мын нӕ рауад. Уый режиссер йӕхӕдӕг зӕгъӕд. Режиссер дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз нӕ зӕгъдзӕни, фӕлӕ театр чи уарзы, театрдзауты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ йӕхи цур дӕр мӕ бон у зӕгъын, стӕй мӕнӕн чи кӕсы, уыдонӕн дӕр Хуыцау бирӕ раттӕд курдиатджын, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд ирон театрӕн. Уый у махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Мах хъуамӕ хъомыл кӕнӕм фӕсивӕды, мах сын ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сомбон ирон театр дӕр дарддӕр къахдзӕфтӕ кӕна рӕсугъдӕй. Фатимӕ, афтӕ фехъуыстон, ома, дам, де стырдӕр бӕллиц у Медеяйы роль ахъазын, нӕ? Уый цӕгдӕр афтӕ. Мон куы никуы загъта. Сымахӕн нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дунеон драматургийы уый у ӕппӕты уӕззаудӕр сылгоймаджы сурӕт, нӕ? Мӕ мӕм тынг цымыдисаг кӕсы, Фатимӕ, ӕрыгон актрисӕйы ахӕм фӕлгонц, ахӕм роль йӕхимӕ цӕмӕй ӕлвасы? Дыккаг курсы ма куы ахуыр кодтон аивӕдты факультеты, уӕд фыццаг хатт бакастӕн уыцы пьесӕ Еврипида Медея. Ӕртыккаг курсы дӕр, цыппӕрӕм курсы дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд. Ӕмӕ йе дӕр афтӕ куы ахъуыды кӕнын, уӕд артистмӕ кӕддӕриддӕр фӕфӕнды ахъазын ахӕм рол, ӕмӕ дзы кӕм равдисай де ппӕт ӕнкъарӕнтӕ дӕр, дӕ удыхъӕд куыд раргом кӕнай, ма афтӕ фӕхъуыды кӕнын. Дӕ удыхъӕд ӕви дӕ фӕлгонц, дӕ хъайтары удыхъӕд? Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон иу сты. Кӕмдӕр афтӕ тынг баст сты. Ӕмӕ афтӕ фӕхъуыды кӕнын, хъуамӕ цы рцӕуа сылгоймагыл ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕм, йӕ хъӕбултӕм йӕ къух куыд сиса, йӕ мидӕг йӕ хуылф цас асти, ахӕм хабарыл кӕй ӕрцыд. Ӕгайтдӕр ма дӕм ахӕм бӕрзонд фӕндтӕ ӕмӕ адӕймаг афтӕ у, стӕй уӕлдайдӕр та сфӕлдыстады чи кусой. Цы дӕ бафӕнда, ууыл куы кусай алы бон дӕр, уӕд дӕ къухы бафтдзӕни. Мамӕ та диссаг уый кӕсы, ӕрыгон актрисӕ йӕ ныфс куыд хӕссы ахӕм рольмӕ, нӕ? Уымӕн ӕмӕ, куыд ма загътон ӕрдӕбон, уымӕй уӕззаудӕр сылгоймаджы сурӕт ӕз нӕ зонын дунеон драматургийы. Иуырдыгӕй Медея у иузӕрдион цардӕмбал, нӕ? Уарзондзинады тыххӕй йӕ удыл дӕр чи нӕ бавгъау кӕндзӕн, ахӕм. Иннӕрдыгӕй та у, бахатыр кӕнут, хъӕддаг сылгоймаг, уымӕн ма цӕмӕй йӕ маст сиса, уый тыххӕй йӕхи хъӕбултӕ йӕхи къухӕй мӕрдтӕм барвыста. Мӕ хъуын арц сбадти. Валера, куыд дӕм кӕсы, Фатимӕйӕн ахӕм роль бантысдзӕн, сарӕхсдзӕн, стӕй йӕ Медеяйы фӕлгонцы уыныс? Ӕз ма иу хатт зӕгъын, адӕмӕн курдиатджын куы уӕлдайдӕр та актеры дӕсниады ӕмӕ йӕ куы фӕнда, уӕд ӕдзухдӕр бафтдзӕни йӕ къухы, цы йӕ фӕнды, уый. Иннӕ хабар уый, ӕвӕццӕгӕн, рагацау дӕ баныхас кӕнын хъӕуы, цӕмӕй репертуар, репертуар театры ма бахӕссой уыцы пьесӕ. Фӕлӕ ма цалынмӕ Медея хъазы, уӕдмӕ дӕр ма бирӕ цыдӕртӕ хъазын хъӕуы, ууыл дӕр хъуыды кӕн. Хъуыды кӕнын. Фӕлӕ афтӕ баныхас кӕнӕм, Еврипиды Медея куы вӕрай, уӕд дын сӕйраг рольмӕ актрисӕ ис. Диссаг нӕу, абон уӕхӕдӕг ацӕттӕ кодта спектакль дӕр вӕрын, актрисӕ дӕр рацагуырдта, фӕлӕ уӕд гыццыл. Куыд фӕзӕгъынц, бӕллицтӕ, бӕллицтӕ, базырджын бӕллицтӕ, уӕдӕ куыд вӕййы? Ӕз дӕр хъуыды кӕндзынӕн, кӕд афтӕ у хабар. Фӕлӕ ма куыд зонын, Фатимӕ актрисӕйы дарддӕр у профессионалон фӕндырдзӕгъдӕг дӕр нӕу? О, Фатимӕ фӕци аивӕдты колледж ӕмӕ мӕнӕ Пӕсӕйы фӕндоны диссаджы хорз сурӕт сарӕзта, фӕндырӕй дӕр цӕгъды, заргӕ дӕр кӕны. Ома дӕ профессионалон фӕндырдзӕгъдӕг, фӕлӕ дӕ дӕсниад кӕй раивтай, уый тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр фӕсмон нӕ кӕныс, нӕ? Ӕппындӕр, ӕппындӕр нӕ фӕсмон кӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ссардтон уыцы бынат ӕмӕ зӕрдӕрухс кӕм дӕн ныр. Ома рӕсугъд фӕндагыл лӕууыс дӕ царды уалдзӕджы дӕ ӕмӕ рӕсугъд уӕд дӕ уалдзӕг. Ӕмӕ дын дӕ куысты дӕр, де сфӕлдыстады дӕр бирӕ бантысӕд, цӕмӕй дӕ аивадуарзджытӕ зӕрдӕрухс уой. Стӕй дӕ режиссертӕ дӕр. Фатима, иу хатт ма дын арфӕ кӕнын, йӕ ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны бирӕ хорз ахъаз. Ермай мӕ бон зӕгъын, хорз амонд дӕр ссар. Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ ацы рӕсугъд дидинджыты баст лӕвар кӕнын, ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕумӕ. Ӕмӕ ма дын ноджы иу рӕсугъд зарӕг махӕй. Стыр бузныг. Уӕд та мӕм сауӕрфыг ӕргомӕй куы сдзурис, Дӕ зӕрдӕйы фӕндтӕй иу цалдӕр куы зӕгъис, ей. Дӕ фӕлмӕн ныхӕстӕй ӕз зонын ныххоис Мӕ уды къӕсӕртӕ мӕ зӕрдӕйы дуары. Айсаф мын, айсаф мӕ сагъӕс, мӕ катай, Уадз ӕмӕ дӕуимӕ барайа мӕ зӕрдӕ. О, уӕртӕ сауӕрфыг дӕ мидбыл фӕхудтӕй, Ӕхсӕрдзӕн ныззары, ныззарынц нӕ мӕргътӕ. Сауӕрфыг рӕсугъд дӕ цӕстыты арфы Ӕз федтон мӕ хъысмӕт, ӕз федтон мӕ цинтӕ. Фӕдзурынц, зӕгъгӕ, дам, уарзондзинад сафы Лӕджы сон зӕрдӕйы сагъӕстӕ йӕ ристӕ. Айсаф мын, айсаф мӕ сагъӕс, мӕ катай, Уадз ӕмӕ дӕуимӕ барайа мӕ зӕрдӕ. О, ӕртӕ сауӕрфыг дӕ мидбыл фӕхудтӕй, Ӕхсӕрдзӕн ныззары, ныззарынц нӕ мӕргътӕ. Мӕ зӕрдӕйы стъалы, мӕ царды урс балон, Нӕ къуымты ӕфсинӕй ӕрмӕстдӕр дӕу уынын. Дӕ чысыл сӕрыл ӕз мӕ цард дӕр ӕрхӕссон, Мӕ цардӕмбал ӕз ӕрмӕстдӕр дӕу хонын. Айсаф мын, айсаф мӕ сагъӕс, мӕ катай, Уадз ӕмӕ дӕуимӕ барайа мӕ зӕрдӕ. О, ӕртӕ сауӕрфыг дӕ мидбыл фӕхудтӕй, Ӕхсӕрдзӕн ныззары, ныззарынц нӕ мӕргътӕ. Айсаф мын, айсаф мӕ сагъӕс, мӕ катай, Уадз ӕмӕ дӕуимӕ барайа мӕ зӕрдӕ. О, уӕртӕ сауӕрфыг дӕ мидбыл фӕхудтӕй, Ӕхсӕрдзӕн ныззары, ныззарынц нӕ мӕргътӕ. О, уӕртӕ сауӕрфыг дӕ мидбыл фӕхудтӕй, Ӕхсӕрдзӕн ныззары, ныззарынц нӕ мӕргътӕ. Все стало вокруг голубым и зеленым. В ручьях забурлила, запела вода. Вся жизнь потекла по весенним законам. Теперь от любви не уйти никуда, не уйти никуда, никуда. Любовь от себя никого не отпустит. Над каждым окошком поют соловьи. Любовь никогда не бывает без грусти, а это приятней, чем грусть без любви. И встречи редки и длины ожидания, и взгляды тревожные, сбивчива речь. Хотелось бы мне отлюбить аж дрожания, но без расставания ведь не было встреч, ах, ведь не было встреч никогда. Любовь от себя никого не отпустит. Над каждым окошком поют соловьи. Любовь никогда не бывает без грусти, а это приятней, чем грусть без любви. Никогда от себя не отпустит. Над каждым окошком поют соловьи. Любовь никогда не бывает без грусти, а это приятней, чем грусть без любви. Любовь Адӕймаг, дам, йӕ куыстмӕ зӕрдиагӕй куы цӕуа, уӕд уый у Хуыцауы лӕвар. Афтӕ куысты мидӕг йӕхи нкъары Хъуыссӕты Зӕлинӕ дӕр. Филологон наукӕты кандидатӕн йе скъолайы бонтӕ йӕ зӕрдыл арӕх ӕрлӕууынц, ӕрымысы йӕ зӕрдӕргъӕвд ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ӕмӕ ма йӕ ныййарджытӕ ӕрыгон чызджы зӕрдӕйы зонадон куыстмӕ цырагъ ссыгътой. Цӕгат Ирыстоны университет каст куы фӕци, уӕд зонадон иртасӕн куыст кӕныныл фӕцалх. Уӕд ӕй абонмӕ Зӕлинӕ наукӕйыл йӕ зӕрдӕ нал сивта. Ирон фольклор ӕмӕ этнографийӕ ныффыста 70 иртасӕн куыстӕй фылдӕр. Зӕлинӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныртӕккӕ бирӕ ӕрыгӕтты цымыдис кӕнынц фольклор ӕмӕ этнографийы фарстатӕ ӕмӕ йын уыцы хъуыддаг тынг ӕхсызгон у. Ныр Зӕлинӕ Цыбырты Людвигимӕ лӕмбынӕг кусы чиныг «Ирон нартиады энциклопедийыл». Ацы стыр проектыл фӕллой кӕнынц фондз азы. Ныридӕгӕн уал ӕппӕт куыстӕн фесты йӕ фылдӕр хай. Фӕлӕ ма разӕй дзӕвгар хӕслӕвӕрдтӕ ис. Людвиг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Зӕлинӕимӕ кусын тынг ӕнцон у. Ныр иу цалдӕр азы йемӕ кусгӕйӕ, иумӕ кусгӕйӕ ацы институты ӕз тӕхудиаг фӕкӕны зӕгъын, ахӕм сылгоймӕгтӕ нӕм ирон фылдӕр куы уаид, уӕд цас хъӕздыгдӕр мӕ хуыздӕр уаиккам уый тыххӕй. Алы хъуыддагӕй дӕр у ирон чызг. Ирон сылгоймагӕн цыдӕриддӕр хуыздӕргӕнӕн ис ныв кӕнын, хӕуыхуызон хӕусы хорздзинӕдтӕ йӕм алцыппӕт дӕр и, уӕздандзинад, уазӕгуарзондзинад. Мӕн ноджы хуыздӕр базыдтон фӕстаг фондз азы иумӕ кусӕм иу стыр проектыл хуыйны Этноэнциклопедия осетинской нартиады. Ӕмӕ ацы энциклопедийыл кусгӕйӕ мын рахиз цонгы хуызӕн у. Энциклопедимӕ мах зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ уын иу сусӕгдзинад раргом кӕндзыстӕм. Ӕрӕджы Зӕлинӕйӕн йӕхицӕн дӕр рацыд ног чиныг, куыста йыл 3 азы. Гӕнӕн ис ӕмӕ нын уый тыххӕй Зӕлинӕ йӕхӕдӕг нӕ эфиры радзурдзӕн. Зӕлинӕ гас нӕм цу ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Фарнон бадзурӕд. Бузныг, бузныг. Валерӕ, зӕгъын, Зӕлинӕ кӕм фӕзыны, уым бӕстӕ цыма йӕ алыварс ныррухс вӕййы, афтӕ мӕм фӕкӕсы, ды уый нӕ бафиппайдтай? Куыд нӕма, ахӕм уавӕр вӕййы, цыма мӕнӕ демӕ хуры тынтӕ ӕрбахӕссыс афтӕ. Ӕз та сымахӕй фӕдзурын. Зӕлинӕ, ӕрдӕбон нӕ сюжет цыдӕр чиныджы кой уыдис. Нӕ уацхӕссӕг нын ӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ барӕй нӕ раргом кодта. Фӕлӕ ма дӕ хорзӕхӕй дӕхӕдӕг ма нын радзур дӕ ног чиныджы тыххӕй. Радзурдзынӕн. Ацы чиныг мыхуыргонд ӕрцыд. Йӕ номал ын зӕгъ, мах ын ницы зонӕм. Чиныг дын раздис, уый зонын, фӕлӕ цавӕр чиныг у, цы у, цӕй тыххӕй у, кӕй тыххӕй у, уый бӕлвырд махӕн нӕу. Ацы чиныг уырыссагау фыст у, ӕмӕ йӕ ном у «Великая княгиня Владимирская Мария Ясыня в русской истории». Рухс федта 2019 азы, фӕлӕ йӕ адӕмы размӕ нӕма рахастам, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ уавӕртӕ куыд сты ӕмӕ рыны тыххӕй, мӕнӕ пандемия кӕй хонӕм, уый тыххӕй йӕ ничи ма бӕлвырдӕй ничи ма зоны йӕ рауагъды тыххӕй. Фӕлӕ фыццаг хатт йӕ кой кӕнын сымахимӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы чиныгыл куыстам цалдӕр азы дӕргъы ме мкусджытимӕ, стӕй Мӕскуыйы мӕ фӕсарӕйнаг зындгонд ахуыргӕндтимӕ. Ӕмӕ дзы ӕвдыст ӕрцыдысты, рабӕрӕг кодтам, мӕнӕ дызӕрдыг кӕуыл кодтой, мӕнӕ Мария Ясыня ирон нӕу, фӕлӕ Чехиня, зӕгъгӕ, нӕ, кӕннод та ӕндӕр мыггаджы хаттӕй у. Фӕлӕ йӕ мах бӕлвырд раиртӕстам, ӕмӕ алайнаг адӕмыхаттӕй кӕй у, ӕмӕ цыдӕриддӕр ын бантысти Уӕрӕсейы историйӕн бакӕнын стыр хъуыддӕгтӕй, уыдон иуылдӕр дзы фыст ӕрцыдысты. Зӕлинӕ, куы зон, афтӕмӕй ма ды кусыс ирон нартиадӕй энциклопедийыл дӕр. Зӕгъ-ма, уыцы куыст та цы уавӕр ис, куыд разыйӕ дзы баззадыстут, цавӕр ӕрмӕг дзы сӕмбырд кодтат? Мӕнӕ цыдӕриддӕр Нарты кадджыты фыст ӕрцыд сюжетӕй райдай, нӕ нӕмттӕ, йӕ зӕгъӕм, ахӕм дзырдтӕ, мӕнӕ хуымӕтӕг царды кӕй нал ӕмбарӕм, стӕй мӕнӕ Кадӕггӕнджыты нӕмттӕ, ахуыргӕндты нӕмттӕ, цыдӕриддӕр бар дары Нарты кадджытӕм, уыцы энциклопедийы ӕртӕ чиныгӕй уагъд ӕрцӕудзӕни тагъд рӕстӕджы. Уыцы куыст мах сбӕлвырд кодтам. Сбӕлвырд кодтам. Уый у уӕлдай кадджын махӕн, уымӕн ӕмӕ ахӕм чиныг ӕппӕт дунейы адӕмтӕм мӕнӕ кадджытӕ кӕмӕн и, эпическое наследие, да, ничи ма рауагъта, ничи ма бакуыста ахӕм энциклопедийыл, да? Ацы энциклопедийы ахадындзинад, ӕвӕццӕгӕн, абон дӕр нӕма ӕмбарӕм, фӕлӕ уый историйы мидӕг баззайдзӕн, уымӕн ӕмӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр уыцы чиныггуытӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уымӕн ӕмӕ иннӕ адӕмты хсӕн дӕр, стӕй нӕхӕдӕг дӕр кӕмдӕр хъуыдис, цӕмӕй бӕлвырдӕй архайӕм ӕмӕ бӕлвырдӕй нӕ культурӕйӕн дӕр ӕххуыс кӕна. Зӕлинӕ, иу фарстамӕ адӕм. Абон мах бӕрӕг кӕнӕм сылгоймӕгтӕ дунеон бон нӕ, фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй нӕ фыдӕлтӕм дӕр ацы рӕстӕг уыдис хиуалдзыгон бӕрӕгбон. Дӕ хорзӕхӕй нӕ зӕрдыл ма не рлӕууын кӕн. Тынг раст мӕ мын тынг ӕхсызгон у ацы фарста, уымӕн ӕмӕ алы рагон адӕмтӕм дӕр мӕнӕ уалдзӕджы рӕстӕджы иу уыди сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Раджы заманы та мӕнӕ тутырты рӕстӕг куы-иу куы рцыди, уӕд уый нымад уыди ногбонты. Мӕнӕ иннӕ индоевропейаг ирайнаг адӕмтӕм ма мӕнӕ Навруз Байрам куыд баззад, нӕ ирон адӕммӕ дӕр мӕнӕ иу рӕстӕджы рагон заманы мӕнӕ ацы уалдзӕджы рӕстӕг уыди ногбоныл нымад. Ӕмӕ ацы аз рӕстӕй куывд хуины ӕмӕ ацы аз хауы дӕсӕм бонмӕ. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый тынг цымыдисаг бӕрӕгбон у, уымӕн ӕмӕ нысан кӕны мӕнӕ сылгоймаг чызг уӕвгӕ зӕгъгӕ нӕ, мӕнӕ уалдзыгон рӕстӕджы ӕрдз куыд райхъал вӕййы, мӕ куыд дидинӕг куыд калы, афтӕ чызджытӕ дӕр, уӕлдайдӕр та чындздзон чызджытӕн уыцы рӕстӕг ӕрцӕуы мӕ сын уӕлдай кад, уӕлдай ӕгъдау скӕнынц. Уый вӕййы ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгты бӕрӕгбон цыппӕрӕмы, уымӕн ӕмӕ цыппӕрӕм ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕппӕт дзуӕртты бон у. Ӕмӕ цӕмӕй цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ уӕд гыццыл чызджытӕн тутырты къуырийы рӕстӕджы гыццыл чызджытӕн цӕмӕй сӕ сабийы карӕй чызджы кармӕ рахизой, уӕд сын-иу къӕртт кодтой сӕ хъустӕ. Ӕмӕ уӕд рабӕрӕг и, ай Рачызг зӕгъгӕ, чындздзон чызг та чи сси, уымӕн та-иу фыццаг хатт бахуыдтой раскъӕрд къаба. Ӕмӕ-иу уӕд бӕрӕг уыди, ацы чызг моймӕ цӕуыны кар у, ӕмӕ уӕд ын хъазтмӕ цӕуыны бар дӕр уыди. Ӕмӕ-иу фӕсивӕд дӕр зыдтой, ацы чызгмӕ минӕвӕрттӕ ӕрвитын дӕр ис. Фӕлӕ кӕд, кӕд йӕ разы мӕ хистӕр хо уыди, уӕд-иу цӕмӕй бӕрӕг уыд, бахуыдтой йын-иу худ, алы хуызы хӕцъилтӕй худ. Мӕ уӕд бӕрӕг уыд, дардта ацы чызгӕн ай мой кӕнынмӕ цӕттӕ у, фӕлӕ ма йӕ уӕле хистӕр. Иу гыццыл ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕг. Цас лыстӕг хабӕрттӕ уыдис нӕ фыдӕлтӕм, нӕ? Бирӕ цыдӕр рӕсугъд ӕгъдӕуттимӕ баст у рӕстӕй куывд, фӕлӕ уымӕн та хицӕн рӕстӕг хъӕуы. Зӕлинӕ, ацы дыууӕ бӕрӕгбоны фӕдыл дын зӕрдиагӕй арфӕтӕ кӕнӕм. Ды дӕ рухстауӕг, аив сылгоймаг ӕмӕ хурӕфсӕст у. Дӕхи хуызӕн рӕсугъд дидинджыты баст дын мӕ зӕрдӕйы балӕвар кӕнын ӕмӕ иу музыкалон лӕвар. Зӕрдиагӕй байхъусдзыстӕм. Стыр бузныг дын, Зӕлинӕ. Благодарю тебя за песенность города и откровенного, и тайного. Благодарю тебя, что всем было холодно, а ты оттаяла, оттаяла. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за догоревшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай. за все тебя благодарю, за все, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю. Благодарю тебя за то, что по судьбе прошла, за то, что для другого спудишься. Благодарю тебя за то, что со мной была, еще за то, что не забудешься. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за догоревшую зарю, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все, за все, за все. Благодарю тебя. Рагуалдзӕг райгӕ ӕрцыди, ногӕй та сулӕфыд зӕхх. Малусӕг фӕсты фӕзынди, кӕрдӕгӕй къуылдым фӕцъӕх. Уалдзӕджы райдиан, Валера, мӕ зӕрдыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ ацы ӕмдзӕвгӕ ӕрлӕууы. Ӕрдз йӕ зымӕгон кӕрц куыд ӕппары ӕмӕ йӕ хуыз куыд скалы, афтӕ адӕмы дӕр фӕфӕнды уалдзӕджы рӕсугъддӕрмӕ аивдӕр уӕвын. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ уа, уымӕн ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уа канд йӕ зонд, канд йе гъдау ӕмӕ йӕ хорз хъуыддӕгтӕй нӕ, фӕлӕ ма йӕ ӕддаг бакастӕй дӕр. Нӕ равдысты иннӕ уазӕг Хестанты Зӕринӕ у дизайнер. Фӕлӕ хуымӕтӕджы уӕлӕдарӕс нӕ хуыйы, уый йе ргом аздӕхта национ мотивтӕм, нӕ адӕмы культурӕмӕ. Йӕ куыстуатӕн дӕр ирон ном ис аивад. Гыццылӕй, ӕвӕццӕгӕн, алы чызг дӕр йӕ куклатӕн хуыдта дзаумӕттӕ, фӕлӕ Хестанты Зӕринӕ ӕрмӕст куклатыл нӕ ныллӕууыд, хуыдта дзаумӕттӕ йӕхицӕн дӕр. Скъола куы фӕци, уӕд ахуырмӕ бацыд Цӕгат Ирыстон паддзахадон университеты сӕрмагонд факультетмӕ. Райста дизайнеры дӕсныйад ӕмӕ ныр адӕмӕн уӕлӕдарӕс хуыйы. На основной платье, на основе идет вот эта вот карта. 2014 азы Зӕринӕ йе мкурсонтимӕ ателье байгом кодта. Сӕ куысты сӕйрагдӕр темӕйыл бирӕ нӕ хъуыды кодтой. Ӕрыгон дизайнерты фӕндыд национ дзаума аразын. Канд разгӕмттӕ ӕмӕ цухъатӕ нӕ, фӕлӕ нырыккон уӕлӕдарӕс националон элементтимӕ. Уыимӕ ацы хӕрзконд чызджытӕ бирӕ музыкалон къордтӕ хуыйынц дзаумӕттӕ. Хестанты Зӕринӕ йӕ сӕйрагдӕр нысан хоны ирон культурӕйы рӕзтыл куыст. Афтӕмӕй дзаума парахат кӕны Уӕрӕсейы ӕмӕ иннӕ регионты дӕр. Зӕгъӕм, ателье аивады къорд сӕ равдыстытимӕ уыдысты Мӕскуыйы, Санкт-Петербурджы, Ульяновскы, суанг Сыбыры дӕр ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр рӕтты. Фӕлгонц райгуыры хъуыдыйӕ. Уыцы хъуыды хъӕуы раргом кӕнын гӕххӕтты кърандасы фӕрцы. Уый фӕстӕ йыл райдайы дысфӕлдӕхт куыст. Цӕттӕ дзаума барӕсугъд кӕны, чи йӕ дары, уый. Йӕ афтӕ национ уӕлӕдарӕс хуыйны хъуыддаг ӕвдисӕн у стыр уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Зӕринӕ, тынг ӕхсызгон мын у, абон нӕ бӕрӕгбоны уазӕг кӕй дӕ, уый. Ды нын де сфӕлдыстадӕй лӕвар кӕныс рӕсугъддзинад ӕмӕ циндзинад. Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг. Заринӕ, ды кусыс национ уӕлӕдарӕсы дизайныл нӕ, фӕлӕ кӕд сусӕггаг нӕу, уӕд дӕхи дзаумӕтты хсӕн та фылдӕр цавӕр уӕлӕдарӕс ис? Мӕ алы боны дарӕс у спортивон. Фӕлӕ искуыдӕм куы фӕцӕуын, уӕд скӕнын нӕхи националон элементимӕ дарӕс. Дӕ куыстуаты цы уӕлӕдарӕс хуыйыс, уый ӕрвылбонӕн нӕу. Йе зӕгъӕм, ӕндӕр уӕлӕдарӕс куы хуыйыс, уӕд, чи зоны, уый пайдадӕр дын уыдаид. Фӕлӕ ды де ргом аздӕхтай национ мотивтӕм. Цӕмӕн? Уымӕй мӕ зӕгъын фӕнды, цӕмӕй нын нӕ рӕсугъд ӕгъдау ӕмӕ аив фыдӕлты дарӕс уыной ӕмӕ сӕ нӕ фӕсивӕд ма рох кӕной. Фӕсивӕды тыххӕй ныхас рӕзис, ӕмӕ мӕнӕ нӕ фарсмӕ бады Ирбег дӕр, куыд зонын, афтӕмӕй Ирбег арӕх пайда фӕкӕны дӕ дизайнерон студийы лӕггӕдтӕй. Хъыгагӕн, абон ирон хӕдоны не рбацыд, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ирон лӕппу ноджы хуыздӕр ахӕм хӕдоны фидауы, нӕ, Ирбег? Зӕрини хӕццӕ мах базонгӕ ан анзмбеси размӕ. Уотӕ рауадӕй ма ӕрбацудтӕн кедӕр ӕвдистмӕ гӕсгӕ. Мӕ фӕндадтӕй ме мбалӕн йӕ гуырӕн бонмӕ хумӕтӕг хӕдонӕ, ирон лӕги хӕдонӕ бахуйун кӕнун. Мӕ ку фӕйдтон Зӕрини ма удта ин ӕ куст дӕр ку фӕйдтон, куд хуй, е уӕд загътон, мӕхецӕн сфӕндӕ кодтон, ма мӕ хуӕздӕр ӕмбӕлттӕ, ӕрдхуӕрдтӕ ка хуннуй, е уонӕн гъӕуама ачи рӕстӕг, куд мин бантӕса, е уотӕ фӕйнӕ хӕдони бахуйун кӕнун. Ма Зӕрини хӕццӕ еубӕл архайун байдӕдтан. Нур нин уже ӕвӕдзи еу аст хӕдони худӕнцӕ. Хъӕбӕр устур арфӕ дин кӕнун еуей туххӕй ма чи куст кӕнис, еу чи кусти хъӕбӕр устур уӕлӕрвти уӕнгӕ дин куд бантӕса, еуӕхӕн амонд Хуцау саккаг кӕнӕд. Ма мӕ фӕндуй, цӕмӕй ме мбӕлттӕ ӕвдесӕнтӕ уонцӕ ӕгас Иристони фӕсевӕдӕн, ма сӕ дарун байдайонцӕ сӕ алли бони гъуддаги дӕр, кумӕдӕр цӕуонцӕ. Ма иннетӕн ӕвдесӕн ку уа хуарз гъуддаги, хуарздзийнади фӕдбӕл, уӕд иннетӕ дӕр ӕвӕджи сходдзӕнцӕ сӕхебӕл. Ӕнӕмӕнгӕ афтӕ у, нӕ, ӕнӕмӕнгӕ афтӕ у. Стыр бузныг, Ирбег, дӕ раныхасы тыххӕй. Мӕн та ма уый зӕгъын фӕнды, Валерӕ, ӕмӕ Ирыстоны сылгоймӕгтӕ сӕ аив ӕддаг бакасты тыххӕй арӕх ӕрхӕссынц дӕнцӕгӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та нӕ чызджытӕ ӕппӕты тынгдӕр фидауынц ирон къабатӕм. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ цы аив чызг бады, уымӕ ма бакӕс. Ӕз ма зӕгъдзӕн уый дӕр, ӕмӕ мӕн дӕр ацы рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой Зӕринӕйы куыстуаты. Ӕмӕ стыр бузныг, стыр бузныг ахӕм аив уӕлӕдарӕс нын кӕй лӕвар кӕнут, уый тыххӕй. Кӕсын мӕнӕ фӕсивӕдмӕ дӕр, стӕй хистӕртӕм дӕр ма, национ дарӕсмӕ фылдӕр мах нӕ цӕстӕнгас дарын байдыдта ӕмӕ уый амонды хос у. Уый амонд у. Ӕмӕ Зӕринӕ. Ахӕм чызджыты руаджы, ахӕм дӕсныты руаджы. Ноджы фылдӕр, ноджы хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕцӕгӕн уыцы фӕсивӕд дӕр, стӕй хистӕртӕ дӕр фылдӕр се ргом здахдзысты национ дзаумамӕ. Дӕ разагътай бакӕс-ма. Уымӕй аивдӕр ма суа, нӕ? Зӕринӕ, куыд зонын, афтӕмӕй ма дӕм ис иу рӕсугъд бӕллиц, кусгӕ дӕр ыл кӕныс, архайыс ыл, раргом ма нӕй кӕн, цы у дӕ бӕллиц? Кӕд дын ӕнцондӕр у уырыссагау зӕгъын, уӕд та бафси. Хотелось начать с того, говорить о своей мечте, что я заметила, что в каждой республике есть День национального костюма. Нет такого дня именно в Осетии. И мне очень захотелось, чтобы в Осетии был день нашего национального костюма. И вот мы с Эллой, с моей коллегой, продумывали в прошлом году это провести и проводить, в принципе, каждый год. Вот этот день в июле месяце, ну, возможно, 11 числа, проводить такой вот день национального костюма. То есть, чтобы это был масштабный праздник, и чтобы каждый, кто считает себя осетином, каждый, кто чтит свои традиции, каждый, кому это дорого, одевал национальный костюм. Пусть это будет этот один день, когда мы почувствуем себя на самом деле в своей нации, в своем ӕгъдауе. Вот такая вот есть идея, и мы идем к ней, и я думаю, что мы это сделаем. Уый тынг хорз хъуыды у. Мӕ мӕ уырны, уӕ къухы кӕй бафтдзӕн уый, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, абоны бон нӕ раздӕхын хъӕуы бирӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ. Кӕд афтӕ зӕгъӕм, наци стӕм, кӕд нӕм ӕгъдау ис, кӕд нӕм культурӕ, уӕд мӕнӕ уӕлӕдарӕс чи уый дӕр хауы культурӕйӕн йӕ иу хаймӕ. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг Дӕ уӕлӕдарӕс куыд у, уымӕ гӕсгӕ дӕм бакӕсдзысты ӕмӕ дӕ зӕгъдзысты, чи дӕ, куыд дӕ, цы. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн ирон адӕм нӕ, ам республикӕйы дӕр ахӕмтӕ зон ӕндӕр нацитӕй, кӕцытӕ ӕвӕццӕгӕн бафӕнддзӕни, цӕмӕй ирон уӕлӕдарӕс скӕнӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕ хъуыды у тынг диссаг. Зӕринӕ, стыр бузныг, ӕгайтдӕр ма нӕ национ культурӕмӕ ахӕм зӕрдӕ дарыс ӕмӕ дӕм цы рӕсугъд фӕндтӕ ис, уыдон иуылдӕр сӕххӕст уӕд, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы рацӕуӕм уыцы бӕрӕгбонмӕ национ уӕлӕдарӕсы. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕ цы бӕрӕгбон цыд, уый тыххӕй мӕ арфӕ кӕнӕм. Мӕнӕ мах дыууӕ Ирбегимӕ уын арфӕтӕ кӕнӕм. Рӕсугъдӕй цӕут, уыцы дидинджытӕ куыд аив сты, афтӕ дӕ куыст дӕр цӕуӕд адӕмы зӕрдӕмӕ ӕмӕ цин хӕсс, кӕй уарзыс, уыдонӕн. Ӕмӕ та бафсиу дӕ номыл ӕмӕ дӕ рӕсугъд чызг ӕмбӕлтты номыл музыкалон лӕвар. Амонды цинӕй бафсӕдӕн зӕрдӕйӕн нӕй. Ссыгътай мӕ риуы уарзты цӕхӕртӕ фӕрнӕй. Оххай, ӕнусон махӕн куы уаид нӕ уарзт. Иумӕ рӕсугъдӕй ӕрвитиккам гъеуӕд нӕ цард. Ничи мӕ хъӕуы, ды-иу мӕ уды рцӕр. Цинты хъӕбысы демӕ уыдзынӕн ӕз дӕр. Фӕлӕ ӕрмӕст иунӕг изӕр дӕ мӕ фарсмӕ. Иунӕг изӕр никуы уыдзӕн фаг нӕ уарзтӕн. Дӕу бирӕ, бирӕ, дӕу бирӕ, бирӕ уарзын. Дӕ цӕстытӕй дын ӕз царды цинтӕ нуазын. Мӕ риуӕй зӕрдӕ йӕхи дӕумӕ фӕтоны. Дӕу бирӕ уарзын, фӕлӕ йӕ цӕмӕ зоныс? Цас хъарм ис махӕн нӕ уарзты, уый радзурӕн нӕй. Амонд дӕ цӕстыты ссардтон, ссардтон фӕрнӕй. Нал сӕ ӕфсадын кӕсин сӕм ӕхсӕв ӕмӕ бон. Арвы хъӕбысы фестад мӕ зӕрдӕ бӕлон. Уарзты ныхӕстӕ дзурынц дӕ цӕстытӕ ргом. Зӕрдӕ фырцинӕй адджынӕн дзуры дӕ ном. Ацы изӕр та кӕрӕдзийӕн раргом нӕ уарзт. Ничи нӕ байсдзӕн кӕрӕдзийӕ иу нӕ цард. Дӕу бирӕ, бирӕ, дӕу бирӕ, бирӕ уарзын. Дӕ цӕстытӕй дын ӕз царды цинтӕ нуазын. Мӕ риуӕй зӕрдӕ йӕхи дӕумӕ фӕтоны. Дӕу бирӕ уарзын, фӕлӕ йӕ цӕмӕ зоныс? Дӕу бирӕ, бирӕ, дӕу бирӕ, бирӕ уарзын. Дӕ цӕстытӕй дын ӕз царды цинтӕ нуазын. Мӕ риуӕй зӕрдӕ йӕхи дӕумӕ фӕтоны. Дӕу бирӕ уарзын, фӕлӕ йӕ цӕмӕ зоныс? Дӕу бирӕ, бирӕ, дӕу бирӕ, бирӕ уарзын. Дӕ цӕстытӕй дын ӕз царды цинтӕ нуазын. Мӕ риуӕй зӕрдӕ йӕхи дӕумӕ фӕтоны. Ныртӕккӕ та фембӕлдзыстӕм аив сылгоймаг, бирӕ хъӕбулджын мад, курдиатджын актрисӕ ӕмӕ зарӕггӕнӕг, ноджыдӕр ма сабиты музыкалон ахуыргӕнӕг Цӕрикъаты Римӕимӕ. Ӕрӕджы Цӕрикъаты Римӕ ӕрбамбырд кодта Ирыстонӕй Щукины номыл театралон институт каст чи фӕци, уыдоны ӕмӕ иумӕ сарӕзтой хи театралон ӕхсӕнад Вахтанговонтӕ, зӕгъгӕ, уый тыххӕй нын Риммӕ чысыл фӕстӕдӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг, фӕлӕ уал ныртӕккӕ бакӕсӕм нӕ сюжетмӕ. Побежали, побежали на носочках. Сывӕллӕтты куы уарзай, уӕд ацы куыстӕй зӕрдӕ тынг райы, дзуры Цӕрикъаты Риммӕ. Сабиты рӕвдауӕндон Суадоны Риммӕ кусы, куы байгом, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Йе мкусджытӕ дзы разы сты, уӕдӕ йыл сывӕллӕттӕ дӕр тынг ӕнувыд сты. Рассыпались горошком. Ӕз тынг бирӕ уарзын Римӕ, ахуыр нӕ кӕны кафын ӕмӕ зарын. Стоим, стоим. Хорошо. Волшебница, чародей и маг. И на кухне вертится Йӕ куысты мидӕг зоны, куыд архайын хъӕуы сывӕллӕттимӕ, тынг уарзы сывӕллӕтты, сывӕллӕттӕн куыд цы ныхас зӕгъын хъӕуы, куыд сӕм сдзурын хъӕуы, цӕмӕй йӕм хъусой, ӕмӕ иууылдӕр уарзынц. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон театры курдиатджындӕр актрисӕтӕй иу Цӕрикъаты Риммӕ ууыл не рлӕууыдис, кӕны ма стыр ӕхсӕнадон куыст дӕр. Бафӕндыд ӕй Щукины номыл театралон институт каст чи фӕци, уыдон ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци Вахтанговонтӕ саразын. Йӕ бӕллиц йӕ къухы бафтыд. Щукины номыл училище чи фӕци, вахтанговецтӕ уыдон хуыйнынц. Вахтангов йӕхӕдӕг райгуырдис Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ уый гӕнӕн куыд ис, ӕмӕ уый номыл ам ӕхсӕнад ма уа, ома ис уырыссаг театр Вахтанговы ном чи хӕссы, фӕлӕ мах дӕр нӕхи вахтанговецтӕ хонӕм. Ӕмӕ ӕрбамбырд вӕййӕм, кӕрӕдзиуыл фӕцинтӕ кӕнӕм, бӕрӕгбӕттӕ скӕнӕм, ӕрымысӕм нӕ дзӕбӕх бонтӕ, ӕмӕ уый у абон махӕн стыр циндзинад. Ацы сылгоймаг, ӕвӕццӕгӕн, космосмӕ дӕр атӕхид, ӕрмӕст йӕ ӕхсӕнадон хӕстӕ куы фӕкъаддӕр уаиккой, уӕд. Йӕ мидтыхтӕ, йӕ хъару ӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад йе мбӕстонтӕм Римӕй разӕнгард кӕнынц стырдӕр къӕпхӕнтӕм схизын, ӕмӕ йын цыма ӕнтысгӕ дӕр бакӕндзӕн, афтӕ мӕм фӕкасти. Рима гас нӕм цу. Мӕ бон хорз. Дӕхӕдӕг уалдзыгон дидинӕгы хуызӕн дӕ, ӕмӕ нӕм нӕ бӕрӕгбонмӕ фӕзындтӕ ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг уын, бузныг. Рима, актрисӕ ӕмӕ зарӕггӕнӕг кӕй дӕ, уый зыдтон, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ сывӕллӕтты музыкалон разамонӕг уый фыццаг хатт хъусын. Тынг хорз кӕй, кӕй фехъуыстат, ахӕм хорз хабар. Мӕ фыццаг професси уыди музыкалон училище, аивӕдты училище. Ӕмӕ Чиколайы иу рӕстӕг акуыстон сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ ныр та цард афтӕ цӕуы, фарн хӕссы, ӕмӕ та фӕзынд фадат сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусыны фадат. Ӕмӕ бацыдтӕн. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты ӕз тынг бирӕ уарзын. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы семӕ кусын. Бахатыр кӕн, дӕхи кӕстӕртӕ бахъомыл сты ӕмӕ дӕ фӕстӕмӕ гыццылтимӕ кусын фӕнды. Фӕнды, о. Хатынӕй куыд бирӕ мӕ уарзынц, куыд хъарм сты, хъӕрмуд сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй цӕуын куыстмӕ. Щукины номыл институты нӕ куыд ахуыр кодтой, уый Валерӕ дӕр зоны. Цалынмӕ дӕ бон у, цалынмӕ дӕм ис тыхтӕ, уӕдмӕ архай, архай ӕмӕ архай. Валерӕ йӕхи дӕр уынӕм, афтид театр нӕ кусы, фӕлӕ йӕ къах кӕм кӕм нӕ вӕййы. Ма сӕ хъӕр кӕнина. Йӕ курдиат куыд амоны, афтӕ, нӕ? Йӕ бирӕвӕрсыг курдиат. Мӕнӕн иу арӕх дзырдтой, кӕд Театры уӕ фӕндаг афтӕ нӕ рацӕуа, нӕ рауайа, уӕхи куыд фӕнды, уӕддӕр алывӕрсыг стут ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр уӕхи ссардзыстут. Индира, мӕнӕй зӕгъы, фӕлӕ уыйбӕрц энерги Римамӕ мӕ иу хатт хӕлӕг дӕр фӕкӕнын, уӕдӕ театры дӕр сценӕйы, уӕдӕ заргӕ дӕр кӕны, уӕдӕ сывӕллӕттимӕ дӕр кусы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый раст кӕны. Уымӕн ӕмӕ цалынмӕ адӕймагмӕ тыхтӕ и, уӕдмӕ сӕ раттын хъӕуы. Уӕдӕ как спектакльты ролтӕ театрдзаутӕн, сывӕллӕттӕн афтӕ зарӕг кӕныс, циндзинад хӕссыс. Мӕн уый тыххӕй тынг бузныг дӕн. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕг аивады кусӕг хъуамӕ йӕхиуыл ма ауӕрда, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ йын уый фаг нӕу. Ныр та ма ӕхсӕнадон организаци дӕр скодта. Ныр та сарӕзта ӕхсӕнадон организаци. Мӕ фыццаг куы райдыдта, уӕд мӕ дӕр бадзырдта ӕмӕ загътон, Рима, тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕхсӕнад нӕма уыди. Вахтанговы скъола чи фӕци, уыдон иумӕ ӕрӕмбырд кодта, ӕмӕ ахӕм диссаджы организаци рауадис, ӕмӕ йӕхӕдӕг куы радзырдта, уымӕн ӕхсызгондӕр. Рима, ахӕм хъуыды дӕм куыд ӕрцыдис, цӕмӕ гӕсгӕ? Мӕм диссаг уый нӕу, мӕмӕ куыд ӕрцыди, фӕлӕ диссаг та мӕмӕ уый фӕкӕсы, ӕмӕ ныронг куыд Цӕуылнӕ уыди? О, уымӕн ӕмӕ Уымӕн ӕмӕ ды нӕ уыдтӕ. Мӕ дзӕгъӕлы ныдзырдтой, ды йӕ куы нӕ бакӕнай, уӕд чи зӕгъгӕ, чи сараздзӕн. Мах ӕцӕгдӕр хотӕм ӕфсымӕрты хуызӕн стӕм. Уымӕн ӕмӕ Щукины номыл институты ис йӕхи традицитӕ. Кӕрӕдзи бирӕ уарзӕм. Стӕй нӕ ууыл ахуыр кодтой. Уарзондзинад, хъӕлдзӕгдзинад кӕрӕдзийӕн лӕвар кӕнут. Ӕмӕ цалынмӕ нӕма байгом уыцы организаци, уӕдмӕ ӕз алкӕимӕ дӕр дзырдтон. Мӕ мын загътой, ой, мӕнӕ цы хорз у, мӕнӕ цы хорз у. Уый ӕнӕмӕнг кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ нӕ фыццаг хӕс цы у, афтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕз ахӕм актер нӕ зонын, мӕ чи зӕгъа, мӕнӕ цыдӕриддӕр мӕ фӕндыди, уыдон ахъазтӕн сценӕйыл, фӕлӕ мах организацитӕ ахӕм фадат дзы уыдзӕнис, ӕмӕ мӕнӕ фӕнды мӕ ахъазын, зӕгъгӕ, нӕ ӕмӕ уыцы фӕндтӕ йӕ къухы куыд бафтой. Уӕхи тыхтӕй, нӕ? Нӕхи тыхтӕй. Уӕдӕ уын хи театр дӕр уыдзӕн, нӕ бамбӕрстон. Нӕ зон, не фӕндтӕ кӕсӕбор схъӕр кӕна. Зӕгъдзынӕн, тагъд байгом уыдзӕни Вахтанговы хӕдзар, дом-музей. Ӕмӕ О, Мӕскуымӕ дӕр ацыдтӕн ӕмӕ директор Вахтанговы номыл театры директор Кирилл Игоревич Крокимӕ дӕр аныхас кодтон. Ӕмӕ уый дӕр тынг бацин кодта, мах та сымах хуызӕтты куы агурӕм, зӕгъгӕ. Ӕгайтма о, мах уын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Спектакльтӕ табуафси уыдзӕнис цы сценӕ, алцыдӕр дзы уыдзӕнис рӕсугъд. Ӕмӕ табуафси. Ома театры куы нӕ рауайа исты роль ахъазын, уӕддӕр уе хсӕнад, вахтангӕбонты хсӕнады уӕ бон уӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнын уыдзӕн, нӕ? Индира афтӕ ма банхъӕл, ӕмӕ Римӕ ӕрмӕстдӕр ӕхсӕнадон куыстыл фӕци. Ӕмӕ йӕ театрмӕ ӕппындӕр нал ӕвдӕлы. Афтӕ мӕн уый ӕппындӕр нӕ фӕндид, уымӕн ӕмӕ сценӕйыл тынг аив фидауы, дӕхӕдӕг куыд загътай, уалдзӕджы хуызӕн сылгоймаг. Уалдзыгон дидинӕг. Уалдзыгон дидинӕг, уый та ноджы хуыздӕр. Ӕмӕ цы фӕлгонцтӕ аразы сценӕйыл, ирон театры сценӕйыл, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, уӕлдайдӕр та йӕ комедион рольтӕ. Ногӕй дӕм ницы ис? Ногӕй мӕнӕ фӕстаг спектакль «Зӕххон хуыцӕуттӕ». Режиссер Бекъойты Розӕ йӕм мын радтой сылгоймаджы роль. Ӕз цавӕр нӕ дӕн, мӕ антипод. Йӕ сывӕллӕтты ныууагъта Мани ӕмӕ ацыди хӕсты рӕстӕг. О, ӕмӕ хӕст фӕци ӕмӕ ногӕй ӕрыздӕхт йӕ сывӕллӕттӕм. Ӕмӕ йын куыд загътой, нал нӕ хъӕуыс, кӕм уыдтӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дзы фӕцӕйтоны. Фӕлӕ куыддӕр, куыддӕр мӕхицӕн Уый у Щукин у скъолайы дӕсныйад, уӕдӕ куыд ӕнхъӕл. Уӕддӕр ӕй хъуамӕ равдисай, нӕ? Уӕдӕ мӕ йӕ мӕхицӕн мӕнӕ хорз куыст. Куыд нын загътой, дӕхицӕн уыцы роль иу ныхасӕй. Адджын, цӕмӕ алыгъди? Уыдис сӕ ахӕм фадӕттӕ ӕмӕ лидзын хъуыди. Цыфӕнды уацмыс куы райсай, уӕддӕр дзы ис хорзтӕ, стӕй ӕвзӕртӕ ӕмӕ афтӕ нӕ ахуыр кодтой скъолайы мидӕг. Йӕ ӕвзӕр сурӕт, ома ӕвзӕр адӕймаг сурӕт куы аразай, уӕддӕр ын хъомыс ссарай ахӕм дӕнцӕгтӕ. Цӕмӕн бакодта уыцы хъуыддаг, зӕгъгӕ. Вот Цӕмӕй йӕ бамбарын кӕнай, сраст ӕй кӕнай. Сраст ӕй кӕнай. Актерӕй хъуамӕ сраст кӕна, кӕнӕ дӕ куыд ахъаздзӕн. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды фыдми адӕймаг куы фӕкӕны, уӕддӕр афтӕ барӕй нӕ саразы. Фӕлӕ цыдӕр ӕфсон скӕны. Уый тыххӕй ӕмӕ уый тыххӕй бакодтон. Иу ныхасӕй алы фӕлгонцӕн дӕр ис адвокат. О, йӕ биографийы ныхъхъуыды кӕнын хъӕуы. Уый та аразгӕ у сӕйрагдӕр актерӕн йӕхицӕй. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕг дӕр мӕмӕ гӕсгӕ цыдӕр ног спектакль архайдзыстут, уый та цы у? Уый та Хуыцауы фӕндӕй Король Лир, режиссер Уалыты Гиви. Чысыл рӕстӕгмӕ ныр ӕрлӕууыдыстӕм, фӕлӕ хъуамӕ... Ды хъазыс чызджытӕй иу ролы. О, хистӕры Гонорилья. Сӕйраг рольтӕй иу. Мӕ дзы махӕн ӕнӕсӕйраг роль нӕ вӕййы, нӕ? Уый так хорз, гайддӕр ма, гайддӕр ма. Ема Рима уырны ӕрмӕст театр нӕ, фӕлӕ цы куыст кӕныс, уыдон дӕр рӕсугъдӕй уыдзысты. Мӕ ацы бӕрӕгбоны мӕ бон дын у зӕгъын, дӕ курдиатмӕ гӕсгӕ бирӕ дын бантысӕд, фӕлӕ ма фӕнды зӕгъын, цы гыццылтӕ дын и, уыдоны хур уынгӕйӕ. Гыццылтӕ. Уыдоны Радынджытӕ сты. Мӕнӕ ацы рӕсугъд дидинджытӕ дын лӕвар кӕнын. Мӕ дын иу хатт зӕгъын, дӕ зӕрдӕйы цы фӕндтӕ, уыдон дӕр сӕххӕст уӕд. Арфиаг у. Валерий, ӕз та хъуыды кӕнын, Римӕн зар лӕвар кӕниккам ӕви нын йӕхӕдӕг азарид? Йӕхӕдӕг хуыздӕр уаид бӕргӕ Римӕ. Мӕхӕдӕг сывӕллӕттимӕ кӕддӕр ницы. Римӕ зивӕг никуы фӕкӕны. Уӕдӕ та бафси сценӕмӕ дӕ чысыл артистимӕ. Кто этот важный мужчина с ним? Такая яркая дама, они благополучная пара, кто не знает их. Но если не воспитаны дети, кто их благополучие заметит во след, будут качать головою, что это такое? Ай-яй-яй, дети — это смысл жизни, их успех нас окрыляет и надежду в нас вселяет. Неудачи валят с ног, дети — это смысл жизни, им все лучшее на свете, и мы солнце на рассвете, в добрый путь пора вставать. И мы солнце на рассвете, в добрый путь пора вставать. Он с экрана так выступает, но детей своих забывает. Ой, гляди, певица какая, а дети ее с кем? Эх, вся эта слава не вечна, да, и деньги не бесконечны. Жизнь наша так быстротечна, семья не безупречна. Ай-яй-яй, дети — это смысл жизни, их успех нас окрыляет и надежду в нас вселяет. Неудачи валят с ног, дети — это смысл жизни, им все лучшее на свете, и мы солнце на рассвете, в добрый путь пора вставать. И мы солнце на рассвете, в добрый путь пора вставать. Папа, ты важнее Путина, мама, ты красивее Распутиной. Всегда вас слушаться будем мы, чтоб не сказал кто-нибудь ай-яй-яй. Самой счастливой буду на свете я, если мои воспитаны дети. Смысла другого нет на планете, если вы не верите, ай-яй-яй. Дети — это смысл жизни, их успех нас окрыляет и надежду в нас вселяет. Неудачи валят с ног, дети — это смысл жизни, им все лучшее на свете, и мы солнце на рассвете, в добрый путь пора вставать. И мы солнце на рассвете, в добрый путь пора вставать. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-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 на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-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 на. Валерий рӕстӕг кӕуылты азгъордта, уый ӕргом зӕгъгӕйӕ, ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон, афтӕмӕй нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕ, бӕрӕгбӕттӕ уыл рӕсугъдӕй цӕуӕд. Цард уӕ хуры фӕлмӕн тынтау рӕвдауӕд. Ныр та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр. Хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Амондмӕ рагӕй бӕллыдтӕн, амонд мӕм зивӕгӕй зыд. Фӕлӕ ӕрцыдысты фынтӕ, зӕрдӕйы стъалы ӕрцыд. Райгуырдтӕн ыссы мӕ ногӕй худын та худын фӕлмӕн. Байзаги сон зӕрдӕ шинӕй, радтон мӕ зӕрдӕ дӕуӕн. Худут мӕ зӕстытӕ худут, Уарзонӕн амонд хӕссут. Уарзут мӕ зӕстытӕ уарзут, Уарзтӕн уӕ зӕхх дӕттут. Зӕрдӕйы къуымтӕ ӕрттивынц, талынгӕн нал ис бынат. Рагӕй дӕм кастӕн ӕнхъӕлмӕ, агуырдтон рагӕй дӕ уарзт. Абон мын байгом дӕ зӕрдӕ, абон дӕ шинӕй сӕрын. Радтай мын базыртӕ уарзтӕн ӕмӕ дӕ фӕдыл тӕхын. Худут мӕ зӕстытӕ худут, Уарзонӕн амонд хӕссут. Уарзут мӕ зӕстытӕ уарзут, Уарзтӕн уӕ зӕхх дӕттут. Уарзут мӕ зӕстытӕ уарзут, Уарзтӕн уӕ зӕхх дӕттут. Абон мын байгом дӕ зӕрдӕ, абон нӕ уарзтӕй сӕрӕн. Радтай мын базыртӕ уарзтӕн ӕмӕ уӕлӕрвты тӕхын.